Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang hăng khăp ing kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ găp rơmông ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta hăng tơlơi tơlŏ kơčăng rơmang. Yua anŭn tơlơi hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao hmâo ayŏng adơi ta mơdah rai ruă ruê. Mơ̆ng thun blan anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh tui ƀing hăng kơnuk kơna Yuan anai ayŏng adơi ah. Yua hiư̆m pă tơlơi truh đa lu ayŏng adơi đa miet đa wa đa mưč mač yơh kơ tơpul ƀing Yuan mă bruă. Laih dơ̆ng đa hil nač pơkah phung đa lĕ tơpul anai ƀôdah tơpul adih. Samơ̆ ră anai lĕ tơpul ƀu hơgŭm met wa ah, arăng mă bruă, arăng ƀu thâo krăn tơpul adih ƀôdah tơpul anai ôh. Arăng thâo sa čô mơnuih mơ̆ng tơña Dega ƀu hơgŭm prŏng dŏ kơsem dlăng mă bruă djru kơ ta ră anai. Hiư̆m pă tơlơi djru mơ̆ng pă ñu kơbiă. Ñu kơbiă lĕ phun djru yua ană ƀôn sang ta ur krao mă mơ̆ng thun 2001 truh ră anai hmâo bruă kơ tơlơi arăng čang rơmang ră anai. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua kơ tơlơi blah ngă mơ̆ng thun 75 ƀôdah ană ƀôn sang ta djai pơtlĕ tlâo đưm đă ră anai ôh. Rơnŭk anŭn lĕ Yuan pia hiư̆m pă ñu iâu tội chiến tranh. Rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta lĕ ñu čăm piêng mă krư̆ mơ̆ng thun 2001, arăng mă kŭt mŏk tui anŭn. Yua rơnŭk ta anai lĕ arăng nao hăng tơlơi keh găl, laih dơ̆ng nao hăng tơlơi ŭn tŭ kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn ñu iâu nhân quyền Liên Hợp Quốc chấp thuận các nước toàn cầu để có hòa bình và có tự do. Yua anŭn có hòa bình hiư̆m kơ ñu dưm nao mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆ng văn bản ñu dưm về tôn giáo nhân quyền. Kŭt mŏk rơnŭk ta ră hơdip ră anai lĕ kŭt mŏk tôn giáo và nhân quyền anai yơh, arăng kơsem dlăng mă bruă kơ ană ƀôn sang ta pô. Mơ̆ng anŭn ră arăng yua về người dân bản địa. Pơ mơnuih di cư, arăng ƀu yap mơnuih người dân bản địa ôh. Yua anŭn tơlơi người dân bản địa lĕ, arăng tui sem phong tục tập quán, laih dơ̆ng arăng dlăng phung mơnuih mă bruă kơ kual djuai mơnuih kual. Yua hơget mơ̆ lĕ kơ kual djuai mơnuih pô kual, jing pô phun pô lŏn hiư̆m pă tơlơi hơdip ñu. Tơlơi hơdip ñu ƀuh ƀơ̆ng hă, ƀôdah tơlơi hơdip ñu sĭ mlĕ hă, ƀôdah tơlơi hơdip ñu ngă hma hă, ƀôdah tơlơi hơdip ñu hiu đuaĭ di cư čang čai đôč. Yua anŭn tơlơi anŭn arăng cung cấp về thông tin kơmơi lĕ wơ̆t ƀing mơ̆ng ƀôn gŭm čar tač rơngiao, wơ̆t lu mơnuih čar Prang Thụy Sĩ, Geneva dih, arăng kơsem dlăng nao phong tục tập quán. Rĭm djuai ania ƀôn sang mơ̆ng tơña djăp čar mơnuih tơpul ala anai hmâo 270 čar arăng tŭ ư mbĭt. Jing ta jing pô phun pô lŏn, laih arăng ƀuăn mbĭt, arăng či pơkra brơi mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta mơ̆ng thun anai. Yua anŭn mơ̆ng thun anai sa tơlơi yôm phăn hơ̆k mơak kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta dŏ dlăng ră anai kơčưm mă bruă. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t anih dŏ čih Thái Lan, wơ̆t lu anih dŏ anih lŏn čar tơpơnư̆ tơdih. Abih bang bruă ƀing ih anăm ƀuăn, ƀôdah anăm ƀuah, ƀôdah anăm hil nač pô dih, ƀôdah pô anai ôh. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă kơ tơpul anai rơgơi, tơpul anai prŏng, tơpul anai pơtô, tơpul mluk ôh, arăng mă bruă hăng tơlơi keh găl nao ha sa đôč ñu đa. Anăm pơmĭn ôh lĕ ôh Yuan anai hmâo lĕ tui arăng mă bruă kơ Yuan anai ƀu djơ̆ mă bruă kơ Jrai đa hmâo ôh. Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi găl ôh ƀơi anăp mơnuih ƀôn sang ƀu tơgŭm. Yua hơget ñu hmâo găl, akŏ khun kha ñu hmâo laih, ñu tlưh laih ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi kơčưm mă bruă ră anai lĕ jing mơ̆ng tơña Dega đa yơh. Phun sang pô phun pô lŏn. Anŭn ƀing Yuan kơ Yuan ñu kiăng lĕ đổi đa Nguyễn đa Đang đôč, samơ̆ ñu kiăng plih khua ñu đôč, lŏn ala ñu hmâo laih gah miền Bắc ñu dih ayŏng adơi. Pơ ta, ta ka hmâo lŏn ala ôh, ta dŏ ngă hlŭn ƀing Yuan, yua anŭn arăng plah kơđi, arăng mă bruă kơ ta pô ră anai. Yua anŭn kơmơi mơdah grăp hrơi mông mơi hơ̆k mơak ƀing ih sem dlăng kơmơi ruă wê lu tơlơi pơhing phrâo dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơkĕ hrŏm hơbĭt ƀing mă bruă. Dah ră kơmơi rơi klĕ anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tương lai ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar rơngiao ta hmâo ñu trŭn čuă ngui pơ anih lŏn čar Thái. Lu tơpul pơkŏn dơ̆ng kiăng tŭ jum ruă wê hăng kiăng ană ƀôn sang ta anăm čruk jơlan ôh, laih dơ̆ng brơi ta thâo sa ai sa črăn sa jơlan. Anăm hmư̆ pôl dih ƀôdah anăm pôl anai ôh, ta mơnuih arăng yap tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ mơnuih tị nạn hă. Yua hơget lĕ ta lĕ mơnuih tị nạn hă, mơnuih jing mơnuih đuaĭ kơdŏp rơngiă sat, ƀu djơ̆ ta đuaĭ čar anai lĕ kiăng ngă khua, ƀôdah kiăng ngă mục sư, ƀôdah kiăng ngă mtao, ƀôdah lĕ tơpul čar ta kơ kring Dak Lak, ƀôdah kring Gia Lai, ƀôdah kring Kon Tum, ƀôdah kring Phú Yên ôh. Arăng thâo mă bruă hơbĭt đôč ayŏng adơi. Pơ tơlơi ngă mtao, ngă khua, ngă anai dih. Sa hrơi mông găl hrơi lăp, pô phŭn ană ƀôn sang ta ñu ƀuh. Wơ̆t kơ kâo pô lu ayŏng adơi ta pô anŭn ta ƀuh. Ngă khua pô anŭn ta ruah kơ. Ƀu djơ̆ ôh, Mi yơh ruah brơi khua kơ ta, Mi yơh ruah brơi pơtao ta hmâo ôh ayŏng adơi. Ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ñu yua đảng cộng sản ôh. Ta lĕ jing mơnuih đảng Dân Chủ. Hăng tơlơi Dân Chủ kiăng kơ pơmôtô biă hăng ta lĕ jing hăng tơlơi geh găl. Čuăn ruah ta mă bruă kơ ană ƀôn sang. Tui kơ mơi pô grăp hrơi mông, dŏ ur, dŏ hiăp, dŏ pơdah đĭ. Mơi jing asăp pơđung. Brơi kơ ană ƀôn sang tar ƀar wơ̆t mlŭk mgu wơ̆t mơta bum, ñu hmư̆ tơlơi mơi pơhiăp. Pơ kơ tơlơi truh bruă mă, kơ mơi mđung ih kơ sem dlăng, msĕ hăng angin. Ñu hmâo angin, ñu či hmâo hơjan yơh. Yua anŭn yơh kơ mơi mđung, mơi pơdah anai tơlơi pơhing lu. Jrai News Free, Dega News, laih dơ̆ng Êđê Drak News, hmâo mơ̆n. Lu mơta tơlơi pơhing, mơi ayŏng adơi ƀôn sang ta pơdah lĕ, kiăng ană ƀôn sang anăm wơr bĭt ôh. Kơ ta jing pô phŭn pô lŏn. Anăm wơr bĭt ôh, ta jing mơnuih Jrai, Đê, Bahnar, Jring, Jrai, Bahnar, Kơho, Stiêng, Mnông. Ta anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi anŭn. Anăm pơmĭn ôh kơ dŏ čar arăng lĕ, kâo mŭt čar tơpul anai kâo djơ̆, tơpul adih djơ̆. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrơngot ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo ih. Ih lĕ kơ tơpul anai thâo mă bruă, Mi ƀu thâo krăn anŭn ôh. Tòa án La Hay, ñu thâo ƀuh ôh kơ bruă anŭn. Tơdah ta ƀu thâo sa jơlan. Anŭn hơnai grăp arăng tŭ dlăng anai ră anai ta mă bruă, arăng mă bruă kơ ta, arăng mă bruă kơ, arăng mă bruă yua pă lĕ. Arăng mă bruă yua ta pơkah phung hă. Arăng mă bruă yua ta ngă khua hă. Arăng mă bruă yua kơ ngă mục sư hmâo ôh. Arăng mă bruă tơlơi tơm tư̆ tơm đơ̆ anai. Yua anŭn tơlơi čang rơmang mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta, anăm rŭng răng, laih anăm pơkah phung, anăm pơneč tơdruă, anăm lum ta ôh. Brơi ih sa ai, sa pran, sa jua. Brơi ih thâo čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang yơh tơlơi yôm, tơlơi hơdip ta lŏn ala anai. Tơdah sa čô pô mơnuih mă bruă ƀu thâo hmâo tơlơi čang rơmang ôh, tơlơi anŭn jing ƀu djơ̆ mơnuih ôh. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai, ta hmâo bruă mă. Ta hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ta hmâo tơlơi dleh kah, ta thâo tơlơi gir. Ta hmâo tơlơi gir kah, ta hmâo tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ta hmâo tơlơi čang rơmang kah, ñu thâo jing. Anŭn yua kơ ta lĕ hmâo tơlơi lông lăng, khŏm hmâo tơlơi mơak. Tơdah ôh hmâo ôh tơlơi lông lăng, mơnuih ta hmâo tơlơi mơak ôh. Tơlơi hrăm hră msĕ mơ̆n. Tơlơi bruă ngă kơđi čar msĕ mơ̆n. Tơlơi ngă hmua mơdê msĕ mơ̆n. Tơlơi dleh dlan msĕ mơ̆n. Yua anŭn lŏn čar tơpơngư ta ră anai lĕ grăp hrơi mông tăm yơh arăng hiam plư, Jring Jrai Đê Bahnar ta. Anŭn ta brơi ta đặt câu hỏi, Yuan pia pơpăp ñu ayŏng adơi kơ hiăp tơlơi Yuan biă. Tơlơi ta đặt câu hỏi rĭm čô kơ ta pô. Ta pô hlơi. Ta hơdip kơ̆t čang. Anŭn tơña pran jua ta pô. Đơđa lĕ kâo hơdip kâo kiăng kơ prăk. Đơđa lĕ kâo hơdip kâo ƀu kiăng kơ prăk ôh, kâo kiăng hơdip grăp hrơi mông đôč. Tơlơi anŭn ñu ƀlŏr đôč. Đơđa lĕ kâo đaŏ Ơi Adai đôč yơh. Kâo ƀu kiăng, kâo ƀu hmư̆ pô adih, hmư̆ pô anai, kâo hmư̆ Ơi Adai. Tơlơi anŭn tơlơi ñu ƀlŏr ñu pô đôč. Yua dah pô hiăp Ơi Adai rĭm tŭ rĭm čô mơnuih. Yang pơkăt hiam tŭ rĭm čô mơnuih, ƀu djơ̆ pô hiăp Ơi Adai tơbiă rơmơ̆ng kơthul. Rơnŭk đưm ôh, ih đưm ôh. Ơi Adai ră anai dŏ ƀơi mơnuih mă bruă tơpă hiam. Ñu či pơdah brơi, mđung brơi rĭm čô mơnuih thâo. Yua dah ră anai lĕ lưm pô ră anai lĕ lợi dụng pô plŏng pô hiăp Ơi Adai đôč. Čô lĕ dih đaŏ, pô dih hmâo Ơi Adai sĭt, pô dih hmâo Ơi Adai sĭt. Samơ̆ tơdah hmâo Ơi Adai sĭt ta tơlơi răm plư ayŏng adơi. Pô hiăp Ơi Adai pơtă kâo rĭm čô ta thâo, ƀu djơ̆ ih anăm tui ôh. Hrơi tuč mông yăm pih laih. Ƀôdah ră lĕ Yêsu dŏ pơ hma. Ƀôdah Yêsu dŏ pơ čư̆, ƀôdah Yêsu dŏ pơ ia. Ƀing ih dŏ hơbĭt wĕ. Samơ̆ yua hơget tơlơi đaŏ kơ ta ră anai hiư̆m pă. Hmư̆ ră lĕ pơdih kơdâo, pơdih hmư̆ lĕ kơdâo. Tơlơi anŭn tơlơi lông lăng. Yua dah ta ƀu kơjăp ôh mơ̆ng pran jua, ta ƀu thâo krăn ôh ta pô hlơi. Tơkai ta juă či ƀơi ta pô hlơi ta či. Yua anŭn ta rŭng. Anŭn brơi ih thâo mơ̆n ayŏng adơi mĕt wa ah. Mĕt wa plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi ih thâo pơñen kơ tơlơi đaŏ. Brơi ih thâo pơñen kơ ih pô hlơi ih jing. Laih brơi ih thâo pơñen ih pô bruă hơget ih kiăng ngă. Yua anŭn tơlơi yôm kơ tơlơi đaŏ, hăng tơlơi čang rơmang. Brơi mơnuih sa mơi kơjăp brơi ih khŏm čang rơmang. Ră anai arăng tơ mă bruă. Tơpul ƀôn gum mă bruă. Kơtit hăng mơnuih lŏn čar pô phŭn pô lŏn. Yua kơnuk kơna Yuan pơdjai ta lu sôn sôn thun laih. Truh anai. Anŭn Jrai News Free bơni mĕt wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông, mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng. Hăng tơlơi krăp mă, mơ̆ng tơlơi pơhing čơt tơngao. Mơdah brơi kơ ană ƀôn sang brơi hmâo čang rơmang. Ră anai, tŭm klum ƀôn sang ta sa ai sa pran jua, dŏ tơkơn hăng tơlơi rơngai. Bơni abih bang.